Seria konala. Bok di ponima mo sung nanay jongo pon bahan pon boko hasim lo boko da bahan kaham obono bo songnai bono songnani ngai bo hangka pon boko da bo songnai ta kisi sa kutung khai mane phungoi kisa rakho khai na kha angke da bo hangke ora ta moso ro boli songsinai angke moso holi na kha jotto na dalogoi moso mosala sipun rok seperti itu naik ya kita bang makari deh kah kisah muna nangla betul kadang kesungai bono apa hingga bahan moso berat hanya berat tu gengge koyak tahan yang lebih di dekat moso tu box sung jongo bubu bahan yang kai bubu cái abo hangka tabo khoro songnai to mosoro bolna baikha tabo mosoro bolna ta hangkai lap hangko dok khairi rikha diponi moi potong khai ni ko kobangma mai sa bai tabo kairok sa lesine ko mai rok sa baikha o 이 카롱 마치자. 아. 디니 보러 자크나 따샤. 르르 자시 디니. 자, 참 넣어 봐. 보러 봐라 탕가 그 바이트 가요 있잖아. sora bai lai phang soma se o sora kai lop thaka mon kha dong kai o le phang mon kha bo sitam jan ni le phang kosom ungri thang ko sai malia bu ko gopi thalik ni lai phang ta o se a somoi thang ka asu din ni som ye tin khatang ni som ka sidu o mam ko thok sumani ka ra yo si mui borok sungu yo ke ba aba ka ja ka ra do som ka sai malia muy borok ta thokring hok muy borok kino nala sora ekdom lob khamon basuka sora be lep thang tak phungo songbi jongota hingke ang ta bo phungni maisa na nai tongo moya awandro hingke te kakomo hingke obo hingke lai phang bai sora obo hingke molai sakhai mami ro phaimani hingke ta bo hingke ang maisa nai phungni 뭐야? 물방울 같네.
sakit thwikha 거 얼마 디 땅원에 봐 호봉수가 가는 분한테 마다고 너 비중은 따고 도왕 바들 한가 자가 그린 그 반응 비중은 다 갔다 한게 따비지 그렇게 해다 주나네 이거 Tini hingga pala pasinai raso sinai nalok duri nalok baikha tabo raso sinai lengs ka orino tagmani mai to sa jaya khoti pone mai saya songsaka raso nai tabo tiponi duita tamoi to rakhak sinai tabo hangkangke yas kurang nala shitra mani tini lai phang sung mani tamjai nang baikha kosom